The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, Lord. Jesus said to his disciples, "Gird your loins and light your lamps, and be like servants who await their master's return from the wedding, ready to open immediately when he comes and knocks. Blessed are those servants whom the master finds vigilant on his arrival. Amen, I say to you, he will gird himself, have them recline at table, and proceed to wait on them. And should he come in the second or third watch and find them prepared in this way, blessed are those servants." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. We continue to meditate on faith, the importance of faith, the necessity of faith, the demands and rewards of faith. It's in paragraph 162. Last time I explained this to you. Faith is a gift from God, but we can lose this priceless gift. So therefore, faith must be nourished with the Word of God, with our prayer, begging God to increase our faith. Lord, increase our faith. And by working through charity. So faith grows through charity, abounding in hope and rooted in the faith of the church. So faith is not only a personal thing, it's a social thing. It's not your faith, it's the faith of the church. So you don't create your faith, you grow in the faith of the church. You do not create your own dogma, or you just choose what is convenient to you. But you grow in the faith of the church. Mother and teacher, she nourishes you, she instructs you, disciplines you, provides you with the Word of God, the explanation in homilies, seminars, catechesis, feeds you with the body of Christ, gives you access to the blessings of the sacraments, marriage, anointing, and other sacraments, most especially penance or confession for the absolution of our sins. So ang pagtuo ko no, dapat magtubo kay pwede ini madula kun hindi ini pagpatubuon. Kadamo sa mga tawo nga nadula ila pagtuo o gintago lang nila ila pagtuo, nagtulog ang ila pagtuo, inactive, kaangay sang seed nga wala sang moisture, wala sunlight, wala siya nagcrack, mala siya. O kaangay sang seed, nagtubo siya pero wala na sustain ang sunlight, fertilizer, wala siya nagtubo. Indifferent ang tao sa doctrine of faith. Wala labot. They don't care. Tungod sang ilang mga desires for the things of this world. Wala sila gabasa Bible. Wala sila gasimba. Takan sila sa mga sacraments. Wala sila tiyempo sa mga devotions. Madula man ang pagtuo, if you read books and other literature that is hostile to faith, ang gina-feed mo sa imo mind, mga kontra pagtuo. Nag-attend ka sa mga assemblies, anti-God, advocacies, anti-God. In fact, ibang members pa
isang organized group na really anti-religion, anti-God. Paano mag-grow ang imo faith kung damo sa mga tunok, damo sa mga hilamon, imbis tani nga i-protectionan mo, ipatubo mo siya dito sa mga anti-God assemblies, kaya nag-attend ka sa mga okasyon na balaan mo makawikan sa imo faith. Frequenting assemblies of those who are hostile to faith, and even rejecting the practice of one's religion. Sa 24 hours a day, wala sang religion sa life. Yeah, Katoliko siya, wala siya religion sa life. Wala. Ni Manguros, bisan man Our Father, di makita ang religion sa iya life. So, kaangay siya sang tanom nga wala na bunyagan. Tanawa niyo blang tanom kung di mabunyagan. Kaangay siya sang lamp nga wala sang oil. Nakapiraw siya. Kaangay siya sang balay na amat-amat nga ginaut-ut sang anay. O kaangay sang balay nga ara siya sa balas na patindog. Primero, tahom siya. Pero nirealize, ay, narigali kita sa ano, sa fault, earthquake, prone, panami iabalay, tapos lugar gali isang linugan, kaangay sa isang body na wala gina-feed. The same sa pagtuo, wala ka word, wala charity, wala prayer life, wala example sa mga saints. Gadula man ang pagtuo sang tao. Wala community na masustain sa iya. Hindi siya member sang associations, organizations. Wala siya sang confessor, wala siya spiritual director. May instructor siya, pero wala siya spiritual director. May karate instructor siya. May ballet instructor siya. Piano, kagun ano-ano, mga how to raise orchids, kag how to plant vegetables, mapuslanon man, pero wala siya sang spiritual confessor, director, wala siya nag-guide sa iya. Nami iya lawas, niwang iya kalag. Kay wala yung gina-feed. Wala yung ginadala sa flowing water, greener pasture. Ang gina-feed ya, hindi nutritious. So ganiwang, nagaka-discourage, nag-indifferent. And ultimately, hindi na siya magpati sa Diyos. And worse, kontra na niya ang Diyos. May quotation ako diri, siling diri, unbelief springs for the most part from a bad life. Basta malain gani ang bisyo sang tao, nagadala sa iya kontra sa Diyos. Hindi iya ma-reflect ang Diyos, kay ti dirty siya nga mirror. Siyempre kung dirty ka nga mirror, paano karon makita among Diyos sa imo kabuhi kay dirty ka? Dapat tinluan ang mirror, tinguhaan para mag-reflect ang peace, hope, love sa Diyos. That's why hindi nila makita ang Diyos. Hindi nila masaburan ang goodness ng Diyos. Hindi nila ma-appreciate ang love sang Diyos. Kaya nagpabilin sila sa bisyo, dirty nga life. That's why hindi nila ma-appreciate ang things of God. Kaya ang tubig muddled, poisoned ang tubig sang soul.
kada inom niya, di siya masatisfy, di higko, di fresh, hindi truthful, hindi honest. Kaya ang ginainom niya, ginafeed niya, mga binastos, kaakig, kagunano, di niya ma-appreciate. So samtang gaamon, nagahigko siya, nagahigko. Wala siya access sa Dios. Di niya ma-appreciate. Kasi sa ulihi, mapatay na lang ang iya spiritual life. Wala siya interior life, kaya hindi siya happy. Nabutang diri ang happiness ara sa pagkilala sa Dios. Pinabayaan ni mamaya, magpadayon sa sala, wala sa nagsaway. Wala sang friends, maninoy-maninay, nga nag-remind sa iya. Ginakonsente pa siya. Naglinger siya sa sala, wala gindala sa confession. Wala sang community nga nag-support sa iya, nag-remind. Ang family indifferent man. Ahay, binuniagan siya, pero napatay siya. Fruitless ang seed of faith na ginhatag sa iya. So para sa ato, we must persevere in faith. That's 163. Faith makes us taste in advance the light of beatific vision. Foretaste ang faith sang reward in heaven. So hindi mo pa siya mapossess subong, pero may foretaste ka na. Si Dada, kung magluto sang namit, niya Father Tilawi, o nakuhaan niya ko dahil, ay kanamit-namit, excited na kong magpanyaga. Foretaste. Amuman na siguro sa pagtuo. Kinadimdiman ka. Wala ginahatag sa imutanan, kay dito pa na. Pero ginabuhi pagtuo mo. Faith makes us taste in advance, foretaste the light of beatific vision, the goal of our journey here below. Then we shall see God face to face as He is. So faith is already the beginning of eternal life. So ang eternal life, hindi pa dito na lang galingaw, dito mo pa kwaon, diri na, basta may pagtuo ka sa Dios. It's the beginning of your reward of eternal life. Pero ini kanong nga faith, 164, ginatestingan, because we live, we walk by faith, not by sight. So hindi ni hapus, testingan kasi ni. Oftentimes, ang faith is lived in the darkness of sin, of trials and temptations, of sufferings. So hindi niya faith lang nga sanag lang, no? Sanag ini sa tunga, sang dulong. That's faith. Batunon tana. So expect criticisms, oppositions, trials, temptations, difficulties. Pero sige lang, padayon. Di magbalik, di mag-atras. Hindi mag-give up. Hindi mag-give in. Hindi mag-give way sa weakness and depression. Sige lang. Kaya na. Sunod na butang dire. Kung ma-depress ka, kag maano, 165 na butang dire, tanawon mo ang mga witnesses of faith. Basahon mo ang ilang life. Abraham. Si Abraham ang ginhimo nga example, the father of faith. Kung ano kabudlay, promise ang Dios sa iya, pero ti budlay hangpon. Pero sige si Abraham, ni Abraham ang imo ka bata mangin pareho sang balas sa baybayon. O paano kuni may imo wa di ganin ko ka himo isa ka bata. Sige lang. Tapos pag bata ya paka isa ak niya hatag na sa akon, sacrifice na. Siling mo madamo bata ako kuni sacrifice ko niyan mon matabo di na magdamo eh. Pero si Abraham, sige. Sacrifice ko ni kay hambal mo. Kauda tuman sang imo gusto, basta ari ko diri. Kagintuman ni Abraham, kagintestingan malanggali siya.
kagbangod wala yagin hawiran iya precious one iya bata ginbindisyonan siya niya. Ikaw maging father kasang faith, halin sa imong faith community. Dira nagalin si Jesus sa iya, iya linahi. Example sang faith sa New Testament, si Mary nabutang diri 165, si Virgin Mary sa iya pilgrimage of faith, difficulties siya kaysa ga question siya, pero ang question niya hindi question nga lack of faith, kundi question nga clarification. Kaya kung may mga question nga doubt mo, si Mary wala doubt, may faith siya. Ya, ang question niya, clarify anay, clarify, kaya para magusto ko nga klaro ni ha, kaysa ga pamangkot ka kay ma'am mo mong hindi nga gaduda ka, kundi sakto ng hambal ni ma'am, pero clarify lang gailang ko sang specific guide na muna kay Mary. How can this be since I do not know man? So hindi to ya doubt. Ya explain na be paano ini? Ta gin-explain sang angel. Holy Spirit Santo, kunsad sa imo magabusong ka. Hindi halin sa tawo ni, halin sa Dios ni. Ah, so let it be done to me according to thy word. Muna si Mary, pilgrimage of faith. Wala sang duty ang Dios mag-explain sa aton. Kundi magtuo kita sa iya pulong. Kaya kung magtuo kita, makaubra siya maayo sa aton. Obedience of faith. Kung ang bata na ga-obey, paliguan, matinluan, gini siya. Ga-obey, pakaon na anak, obey. Kaon siya, matambok siya. The same man kita, obey sa Dios. Matinluan kita, mag-grow kita. Ang muna natabo kay Mary, ga-obey siya. Ga-clarify siya. Pero why siya nag-go against o ga-reklamo? Until sa cross. So, minang aton pagtuo. So, basahon ninyo ang 163, 164, 165. Ang title, Sini Faith, The Beginning of Eternal Life. It's a foretaste. Pero it must be lived in the darkness also. Because we live by faith, not by sight. And therefore, may mga good examples kita, witnesses of faith. Damo na. That's why gina-canonize ang santos para i-emulate, para sundon ng ilang faith. Hindi na para i-worship, kundi examples. You see, kung mag-obey ka mo, maamuman ka mo sin eh. So hindi na i-worship. Kinahimo na yas ang Diyos ng example. Clouds of witnesses. Kaya hindi lang examples, intercessors naton, nag-cheer sa aton. Go ahead, run, run through their intercession and protection. So kada isa may santos, kuisa ka birthday mo, kuisa favorite mo lang, kuisa kaupod mo kay puro pareho ka mo life, sufferings, mother ka ti may mother man, ako pari ti pari man ako. Sa status sa imo damo, kaysa damo imo santos, kay damo aspect sa imo life. Pero hindi lang ina intercessors, examples and models of faith. Wala kita ginakulangan sang example sang faith. So basa sang lives of the saints, identify sa ila, relate kung ano dira sa ila pagtuo. Damo mga stories ang faith sa Bible. Amo nang i-feed naton sa aton life. Pag hindi man mga santos, good examples, goodness, kindness ang tao around, especially Katoliko, nag-grow kita sa aton faith. So thank you Lord sa simbahan. Diri namon amoy ning amon nga ano nga garden, muning greenhouse namon, diri kami matubo sa simbahan, not outside. Ikaw lang to, ano? Simbahan, sa sulod, pabilin sa simbahan. Inarish ka sang Holy Mother the Church, sang iyang word, sang iyang sacraments, pabilin. Dira sa sulod sang simbahan. Kung may ugtas ka sa simbahan, hindi magwa. Hindi maghimo sang isa ka simbahan. Pabilin. Saint Francis of Assisi, nagpabilin. Luther, nagwa. Naglaya siya ka naghimo. Kaya sakit buot siya sa simbahan.
Si Assisi, si Francis of Assisi, parpareho na sila edad, parpareho nga time. Reform man tong iya, pero nagpabilin siya. And very powerful example sa simplicity of life. Gani mga Katoliko, hindi kita mag-grow outside the church kung faith. Bisan ano palain, may mga reklamo kita. Stay sa balay, hindi maglayas. Istoryahan ta, magbuligay kita. But never ever nga maglayas ka sa pagkakatoliko. Kaya ang nourishment sa balay, hindi sa layas. Diri sa balay, bisan may mga wickedness, weaknesses, pero pabilin, connected sa church. Kaya ang church will continually nourish you and instruct you with the word and the sacraments. So thank you kay amuni hapos sa para sa aton. Ano ayhan ko mansig-mansig kita? O basahan ninyong katekisa mansig-mansig kamo budlay-budlay o gahapos. Ako kung wala ni budlayan man ako. O salamat kay amuni kun may basis ako. Clear. Well guided. Well nourished. Well kept. But not to stay long sa simbahan, kundi mag-mission sa gwa. That's the next part sang atuan. Meditation sa faith. Faith is nourishment, yes. But faith is also ministry. Amen.